M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani lero Lachinai mu programu inanso pano pa Tilankhuleni Ambuye. Ndipo mawu athu alero Lachinai pamene tikupanga chaka cha Ignatius wa ku Antioch woyera, tikukumbutsidwa kunena kuti kuyera ndikotheka. Monga Ignatius wa ku Antioch analimbira mtima pofalitsa mthenga wa Ambuye, ifenso tisachite mantha, tisaope kulalika Yesu Khristu kwa anthu onse. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo woyera yolembera a Efeso mutu 1 ndime ya 1 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Isaac Joseph Banda kuchokera ku St. Mary's Chemusa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Luka woyera mutu 11 ndime ya 47 mpaka 54. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazalo Phiri kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Efeso. Ndine Paulo, mtumwi wa Yesu Khristu mwakufuna kwa Mulungu. Ndikulembera anthu a Mulungu amene ali ku Efeso, amenenso ali okhulupirika mwa Khristu Yesu. Mulungu Atate athu ndi Ambuye Yesu Khristu akukomereni mtima ndi kukupasani mtendere. Tiyamike Mulungu Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Mwa Khristu Iye adatipasa madalitso onse auzimu akumwamba. Mulungu asanalenge dziko lapansi adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale oyera mtima ndi opanda cholakwa pamaso pake. Chifukwa chotikonda adakonzeratu kuti mwa Khristu atilandire ngati ana ake. Adachita zimenezi chifukwa adafuna kutero mwakukoma mtima kwake. Adafuna kuti tizitamanda ulemu wake chifukwa adatikomera mtima kopambana, akutipasa mwana wake okondedwa ngati mphatso ya ulere. Ndi imfa ya mwana wakeyo Mulungu adatipulumutsa, adatikhululukira machimo athu. N'zazikuludi mphatso zaulere zimene Mulungu adatipatsa mochuluka, mwaluntha ndi nzeru. Adatiwululira chifuniro chake chimene kale chinali chobisika, zimene adati achite mwakukoma mtima kwake ndi zomwe Iye mwini adakonzeratu kale, chimene Mulungu adalongosola kuti achite itakwana nthawi, nchakuti asonkhanitse pamodzi mwa Khristu zinthu zonse zakumwamba ndi zapansi pano. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu.
Ambuye akhale nanu. Mawu mu mthenga woyera monga analembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawawuza akatswiri amalamulo, muli ndi tsoka chifukwa mumamanga ziliza za aneneri, pamene ndi makolo anu omwe akale amene adapha aneneriwo. Apo mukutsimikiza kuti mukuvomereza ntchito za makolo anuwo, popeza kuti iwo adapha aneneriwo, inuyo nkumamanga ziliza zawo. Chifukwa chake nzeru ya Mulungu idati, ndidzawatumizira aneneri ndi atumwi, koma anthu adapha ena mwa iwo nkuzunza ena. Motero anthu amakono adzakhala ndi mlandu chifukwa cha aneneri onse amene anaphedwa chilengedwere dziko lapansi, kuyambira kuphedwa kwa Abele mpaka kuphedwa kwa Zakariya amene anaphedwera m'nyumba ya Mulungu pakati pa guwa lansembe ndi malo opatulika kopambana. Ndithu ndikunenetsa kuti anthu amakono adzakhaladi ndi mlandu chifukwa cha ophedwawo. Muli ndi tsoka inu akatswiri amalamulo, chifukwa mudalanda kiyi yotsekulira anthu nzeru, inu nomwe simudalowemo, ndipo mumatsekereza amene amafuna kulowamo. Pamene Yesu adatuluka m'nyumba, aphunzitsi amalamulo pamodzi ndi Afarisi adayamba kumuzonda ndi kumpanikiza ndi mafunso ambiri ozunguza. Cholinga chawo chidali chofuna kumtapa mkamwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abalanga okondeka mwa Ambuye, lero mpingo watipatsa chaka cha Ignasio wa ku Antioch woyera, amene tikamakamba zambiri ya moyo wake timazipeza kwambiri kupyolera mu makalata 7 amene amanenedwa kuti adalembedwa ndi iye pa njira imene ali kukapita kukaphedwa. Ndipo potengera ndi Eusebius amene adalemba mbiri ya Ecclesia, amanena kuti St. Ignatius of Antioch anaphedwa ndi zinyama, wild beasts, pokonyedwa ku wild beasts, koma anaphedwa chifukwa cha chikhulupiriro chake. Anali munthu amene sadachite mantha, anali bishop wa ku Antioch. Sadachite mantha kunena za chikhulupiriro chake, kulalika za chikhulupiriro chake poyera. Sadachite mantha kugawana ndi anthu za Yesu Khristu. Ndipo mawu amene wawa kapena moyo umene wa Ignatius wa ku Antioch ukulumikizana kwambiri bwino ndi mawu amene tamva lero. Mawu yambaja Paulo akukamba zonena kuti ife ndife anthu osankhidwa. Mulungu adatisankha mwa chikondi chake. Amakumbutsa Khristu aku Aefeso kuti Mulungu adakusankhani mwa chikondi chake. Adakusankhani pa chifukwa, ndipo mudasanduka okhulupirira pa chifukwa. Chifukwa chotikonda adatikonzeratu kuti mwa Khristu atilandire ngati ana ake. Ndife ana a Mulungu. Adatisankha kuti tikhale ana ake. Taganizani ngati Mkhristu mwagazana kuti ineyo ndidasankhidwa ndi Mulungu. Chosen by God. Osati munthu, koma ineyo am chosen by God. Ndinasankhidwa ndi Mulungu. Kodi pangakhale chinthu chimene munthu unganyadire kuposera kunena kuti unasankhidwa ndi Mulungu? Chilipo. Chosen by God. Lero tentati tinyadire chikhristu chathu kuti ifeyo tidasankhidwa ndi Mulungu.
zimandikumbutsa ozena kuti kumbutsa tsiku la ubatizo wathu. Kwa ife tidabatizidwa ngati ana, makolo ndikhope kuti amatiuza zimene zidachitika pa tsiku la ubatizo wathu. Inetu makolo anga adandiuza mmene idachitika pa tsiku la ubatizo wanga, chimwemwe chimene anthu adali nacho kuti mwanayo walowa mu mpingo wa Mulungu, wasankhidwa. Nyimbo chithaza timayimba pa ubatizo, mwasankhulidwa ndi Yawe, mwasankhulidwa ndi Yawe, ndi Yawe, mwasankhulidwa ndi Yawe. Tidasankhidwa. Paulo era kumbutsa Khristu ako Efeso, inutu mudasankhidwa. Adakusankhani Mulungu mwachikondi chake. Koma sadangotisankha. Papa Francis mu chaka cha 2019 ngati sakulakwitsa, mu mawu achibale mpingo chaka chimenecho adakamba za baptized and sent. Kubatizidwa ndi kutumidwa. Ndikuti Mulungu adatisankha, potisankha adatituma. Ifetu munthu amene timamutumikira ndi Mulungu, amene adatisankha ndi kutituma ndi Ambuye Yesu Khristu ndi Mulungu. Tikamawerenga mauthenga onse, kaya ndi Luka chapter chotsiriza, kaya ndi Mateyo, kaya ndi John 21, kaya ndi Marko 16, Ambuye Yesu adauza ophunzira kunena kuti izi zimene ndikakuwuzani zija, choncho ndikutumani ku dziko lonse lapansi mukalalike mthenga wabwino. Chifukwa chani? Chifukwa adatisankha. Litangoganizani, how beautiful is this? Nzokoma bwanji, nzokongola bwanji izi kunena kuti inuyo Mulungu adakusankhani. Osati munthu, koma Mulungu adakusankhani. Chosen by God, sent by God. Adatisankha kuti tikagwire ntchito. Ndipo Mulungu mwa mwana wake Mulungu adatipulumutsa, adatitukhulukira machimo. Taganizani, atatisankha natituma, adatikhululukira machimo. Dzana ndimalalika za character. Ndifuna ndibwereko pang'ono ku mawu amene aja a character. Ndi zimene akunena lero Ambuye Yesu Khristu. Adatisankha natikhululukira. Chinthu china chimene chikubweza miphakati yathu mumbuyo ndi mtima wosakhululuka. Chimene chikubweza kupititsa patsogolo zidani mu dziko mwathu muno ndi mtima wosakhululuka. Jetimani chakuna kuti kuvala chiphodo kapena kudziphoda, which is a persona, zimene sizonse chimene tili kuseri kusi kwa kuphodako. Kumamusekerera munthu, kumasekerera anzathu ngati zabwino, koma kuseriku tikuwapangira chiwembu. Very sad. So chomvetsa chisoni. Chonsecho tidasankhidwa ndi Mulungu, tidatumidwa ndi Mulungu kupita ku nyumba kwa nzathu, kuwamusekerera ndi nzathu, koma kwa siku tikusekerera mkazi wake kapena mamuna wake, kapena tikusekerera chuma chake. Very sad. Mavuto ena amene anthu ena adapeza adakumana ndi chifukwa cha mtima wosakhululuka. Komanso kuyera kuna kuti mwina kuti ineyo ngati Frank Phiri, bambo Frank Phiri, bambo Frank Lazalo Phiri, ndanena katatu ndithu, kuti ndifike pamene ndilili panopa ndifukwa choti ena anandithandiza kuyiwala. Nkuvala mtima wodzikonda, ine ndine katakwe, ine ndine wakuti, ine kuyiwala za anthu amene adathandiza kuti tifike pamene tililipo. Chonsecho Mulungu adatisankha, natisandutsa ana ake. Adatisankha kuti timutumikire. Adatisankha kuti tifalitse dzina lake. Adatisankha kuti tipitirize ntchito yake yabwino imene adachita pa dziko lapansi pano. Tikabwera ku Genesis chapter 1, Mulungu atenga dziko lapansi nazisiya pansi pa munthu. Mulungu adampatsa munthu uja gawo loti athandizane naye
to care for the world. Zimene Papa Francis amakamba mulaudato si, care for our earthly home. Komatu gawo lopanga care kapena kusamalira chilengedwe pali munthu pamene poifa munthu ndi chilengedweso cha Mulungu. Munthu amene adamusankha, koma zimene timachita ndi kuachitira anthu osankhidwa a Mulungu. Zimene timachita ife anthu amene tidasankhidwa ndi Mulungufe zimafika pena zimasowetsa nzeru. Mwina Chikhristu ndi bwino kuchisiya, kuchituluka, resigning from Christianity. Chifukwa chonena kuti sindikuonetsa kuti ndine osankhidwa wa Mulungu. Sindikuonetsa kuti ndine Mulungu amene adandisankha nandituma baptized and sent, kuti ndikagwire ntchito yake ya Mulunguyo pa zolengedwa zake za Mulunguyo. Mtima wosakhululuka, mtima wosafuna kuonetsa kugonja pa zinthu, mtima wosabwera mbuyo kuti apa ine ndidalakwitsa. Koma chonsecho ndimakonda ndikusankha kuti ine I'm chosen by God, ndasankhidwa ndi Mulungu ine, but zimene ndikuchita zosiyana. Munakuluke yonse ino. Theme yanga imene ndikupita nayo ndi the Christian character. Ndi theme yanga ya wiki ino. Chifukwa cha chibalitso cha mpingo, chifukwa cha mwezi uno wa corona, is that Christian character. Munthu wosankhidwa ndi Mulungu, koma zochita zosemphana ndi kusankhidwa ndi Mulungu zimamvetsa chisoni. So pakulowera kuti iye mwini adakonzeratu kale chimene Mulungu adakonzera kuti achite itakwana nthawi, nchakuti asonkhanitse pamodzi mwa Khristu zinthu zonse kumwamba ndi pansi pano. Ngati anthu amene tidasankhidwa ndi Mulungu, kuti tikupanga bwanji gather kapena tikusonkhanitsa bwanji ndi Mulungu, kapena ifeyo sitikulabadako kuti sonkhanitsa umodzi ndi Mulungu. Ambuye sakupitiriza zoti tili ndi tsoka ngati sichita zimenezi. Fo akupitiriza kunena kuti muli ndi tsoka ngati simuchita zimene mwachita. Akatswera malamulo amatani, amapanga mambo samawatsata. Afarisi amatani, amauza ndi zoti achite, koma iwo ndi chala chomwe samakhudza katundu. So Ambuye sanena kuti ndi anthu osankhidwa. Ngati anthu osankhidwa muchitanji zimezi, choncho mukhala ndi tsoka ngati simukuchita zimene ine amene ndidakusankhani ine ndikukutuma nine kuti mukachite simukuzichita. Certainly mwino khala ndi tsoka. Zodziwika tena khala ndi tsoka. Andi awawa amafunsa Ambuye simafunsa anena kuti cholinga chawo choti afuna kumtapa mkama. Ndangati aife amene timawatchera anzathu mu zinthu zambirimbiri. Lija tanthauzo la ndale lija. Ndangati aife timachita ndale in everything. Osona kuti munthu adanithandiza bwanji kuti ndifike pano in politics koma ine. Osona kuti munthu adanithandiza bwanji kuti business yanga ifike pano yafika pano. Business yafika pano chifukwa cha auje ndauje. Ayi ndithu. Osona kuti chitukuko kuti chifike pano ine adachita zakuti zakuti. Osapanga acknowledge koma mungati ine. The I Trinity. The I, me and myself. Koma chonse tu ndife anthu osankhidwa. Tili ndi tsoka. Ife tikukhala pa dziko lapansi pano ndikumanza kuti ndife anthu osankhidwa ndi Mulungu, koma zochita zathu ngati anthu osankhidwa ndi demoni, mdierekezi. Tizakhala ndi tsoka ngati tikuchitadi zimene ngati sitikuchitadi zimene Ambuye Yesu akunena. Tizakhala ndi tsoka kwathunthu. Koma Ambuye Yesu akunena nditunakuna kuti pamene Yesu ankatuluka nyumbamo, aphunzitsa malamulo pamodzi ndi Afarisi adayamba kumzonda ndi kumpanikiza ndi mafunso ambiri. Ndangati anthu amene amati akatiuza the truth, malo momvetsera zimene atiuza zoonazo timapano busy. Tithana naye bwanji kodi amene uja muli ndi tsoka. Ndangati anthu amene anthu adakuchitani zinthu zambiri zabwino, mapeto ake mudachitira zoyipa, anthu amenewo muli ndi tsoka. Ndangati anthu amene atiwonjola m'mavuto, tidalibe chilichonse, timakwera kabaza otuwa mbu. Anzathu adatisa muzita Bambo Franco Malera alalata bwanji. Zimandiwawa if we don't live a Christian character.
Paulo atiuza ndife anthu osankhidwa. Mulungu adatikonda tili anthu ochimwa natisankha. Ntchito ndi moyo wathu, ntchito za moyo wathu, ntchito za utumiki wathu, ntchito za maudindo wathu, ntchito za utumiki wathu zisonyeze kuti ndife anthu osankhidwa ndi Mulungu. Timpemphere Mulungu atithandize kuzindikira kusankhidwa kwathu, ndipo kusankhidwa kwathu kukhale madalitso kwa anthu ochuluka. Kusankhidwa kwathu kupititse patsogolo nzeru za ubwino, nzeru za umulungu, nzeru za Yesu Khristu. Tikatero tidzasandukadi abwenzi enieni a Yesu Khristu. Koma tikapanda kutero, inuyo ndine tonse tidzakhala anthu atsoka. Koma Mulungu akufunitsitsa kuti tonse limodzi timange, tiyendere limodzi ulendo wopita kwa Iye mwini, mtendere, chikondi, chimvano, kugwirizana, kufunana zabwino ndi kupititsa patsogolo ubwino wa munthu aliyense. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.